Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan menceritakan tentang sebuah dongeng yang berjudul Burung Bangau yang Angkuh. Di sebuah sungai kecil, seekor burung bangau berjalan dengan langkah yang begitu anggun. Ia menatap air sungai yang sangat jernih, dan dengan leher dan paruh yang panjang, ia bersiap untuk menerkam mangsanya di dalam air. Burung bangau tersebut begitu senang melihat ke dalam air, karena pagi hari itu banyak sekali ikan-ikan kecil yang berenang. Namun dengan angkuhnya, ia berujar pada dirinya sendiri, "Hari ini saya tidak mau makan ikan kecil-kecil. Saya adalah burung bangau yang anggun. Tidak sepantasnya saya memakan ikan yang kecil di sungai ini," kata bangau dengan angkuhnya. Si bangau yang angkuh itu pun kemudian menanti datangnya ikan yang lebih besar untuk ia mangsa. Waktu pun berlalu. Hari semakin siang dan burung bangau yang angkuh itu tetap menunggu ikan yang lebih besar. Namun saat hari telah siang, ikan-ikan kecil yang di tepi sungai berenang ke tengah sungai. Hingga akhirnya burung bangau yang angkuh itu pun tidak melihat lagi seekor ikan di sungai itu, dan membuatnya terpaksa memangsa siput kecil yang berada di pinggir sungai. Cerita dongeng pendek tentang burung bangau yang angkuh di atas memberikan pesan moral untuk anak-anak agar tidak bersikap angkuh atau sombong, karena akan merugikan orang lain dan juga diri sendiri. Itulah dongeng dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.